Cet homme a sauvé le chien de cette femme en le lui volant. L'homme se promenait lorsqu'une femme à l'air dérangé s'est approchée et a commencé à se disputer avec lui. L'homme s'est inquiété pour le chien et, quand il a demandé si le chien lui appartenait, elle l'a soudainement lancé directement sur lui, faisant gémir le chien de douleur en heurtant le sol en béton. C'est à ce moment-là que l'homme a agi. Quand le chien a couru vers lui pour se mettre en sécurité, la femme a voulu le récupérer, mais l'homme a refusé. Elle s'est mise en colère, mais finalement ils sont partis, et le chien a enfin pu se sentir en sécurité dans sa nouvelle maison. Si vous trouvez cela juste, abonnez-vous.